luhun nami Tuhan, saluhut na tahe di persauran nami, takas luhu pakir laho kami. Alani Tuhan, hurupi mahamya sa toktong, bui fuhamon ako kami saluhut na harap dohoto. Hatam naneng mamakulingi hami di bagas satikyo Tuhan, urupi hamya sa takas atusan nami, todim to di porbadi ma mangarajai roh dohot pikiran nami. Di bagasan guarnya anak muji Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Horas mak dihita saluhut na. Amaginang dohotakan ako sebulung. Barita dauli di parsaurata Laos. Sadariok kita patupahon bona tahun nama cai sederhana. Alania kapartikia dope. Hujahama dihita. Sian Lukas bidutulu, Lukas tulu ayat 15, saha tu ayat 10 pitu. Dungi diuruti muse ayat 20 sada, saha tu ayat 22. Managam-nagam do bangsoi. Diri pube di bagasan rohana taringo tu si Johannes, atik beha Kristusi ibana. Gawe dia lusi si Johannes mana sida saluhuna audo tutu baddi dihon hamu dohot aek alai naroma nagumu gosianau nahurang tamadu au makar hari tali ni sifatuna di dihonon ni ido tuhamu tod di parbadia dohot api di tangan nado purpuran payason nama pardegian na papungon na do emena tusopona alai tutungon na do hurak kami tu api na soramitop alai uju tardidi na toropi saluhu na gabe dohot ma Jesus tardidi jala di namar tangiang ibana muka malangit jala mijur ma tod di parbadia tu atasna marupa songod darapati jala masa ma suara sian gijang songonon. Hodo anakku haholongani lomodo rohakku diho. Hodo anakku haholongani lomodo rohakku diho. Amaginang dohotakan aku sebulung dunga sahatita di minggu parjulo dung Epipanias manang hapapatar. Dungi sada hatari dan di minggu hapapatar di patari daho matuhita pakko basyon ni Tuhan ta Yesus jala sianima huria toktong masih ajar taringot tuaka pakko basyon na di tonga-tonga ni huria. Nah adong sada pribadi na di patad daho tuhita di bagasan turpukon ima si Johannes padidi namulo di ayat 4 di bidutulu ayat 4 takas do di Papua di son sianima sian die mana borhat ya halongonan ya. Sian halongonan inna jala mulo di Matius tulu ayat 4 torang do di Papua di si taringo tu ibulu ni utto do ulosna kuling do hohosna akka si hapor do situa niloba do si panganonna. Jadi sada pribadi nama cai balga jala memang sahitonga di habalgaon naido di batari dahon di mana habek metonna. Ido molo tapes tahun perlingotan hatu tubuh itu hatta Yesus dan apalahnya belga baritanion. Los berek kamu ma aka kartu Natal ya. Selamat Natal inna aka kartu Natal mau lutung adong sahat dihita. Tuk sodongko hea adong gaberi si Johanneson. Ya. Pabuahon memang dan apalah rekod ate. Tuk pesasi tonga ikut taringotat nihita do taringot tuhabal gaon nibana di bagasatikyon. Amanginang sian halongonom may mana marsuara jala suara nama cai tajom suara ni mana ima suara mabuan manugihon jolma asa muba jala uduk ni hamubau ni padidiom mak. Alam memang adong pangatusion na sepihak hati-hai nama dok bang Soni debata alani
bangso naso mungkin diuhumi debata. Bangso nasing ido na mungkin diuhumi debata. Alam memang adong dosa ada ukuran naung totu di nasida nasubui gabe sarupa honoton ukurani tuak kana asing. Jala adong dosa ada ukuran naung tota tuhalakan naso mungkin ikop patotao ni anggo tuna asing. Luput mana sida jaladang dais uhumani ima pangatusion hati hai diaka kelompok penentu diaka kelompok nama kilalahon naung terpilih jala naung pinatujulo. Hape suara ni si Johannes Padidi dato ngadong dison hata na pulik-pulik hate. Hata na memang ikon ris tusude jala ikon saha tusude. Amang inang tolu panuaing suara ni si Johannes Padidi nang bonot tanuaing di minggu tasadarion na parjolo jala molota jahai di jolo ni ayat 15 takas do di pabodisi marsiuru pamahamu. Adong ma di si suku-sukun isukun na toropi ma dia ma bahenon namin na akan nomor 2 baju di lehoma tuna sodong baju na suni si jalobeo dunia ka soldadu marsiuru pamma urupi di hatanuaing unang adong na pagudaku hape dongan na sodong keseimbangan dapat dua hon unang tadi kod ulommu mananga hape ulau tanuaing denggam mata hobasi ma debata marhite ulommu nuaing idu asa salah do molo gabe ulaon na naong adong ita di konibana dungi gabe lawai mana tu ulaon nasing dakya di halomohod debata songoni napatuluhon sadar songon patujolo jala kesadaran ido melahu mangalehon tiki asa na balgay maro kesadaran na songon ido mangurupi halak manirang na ding gadohot naroa di tonga-tonga ningoluna. Seorang tokoh yang dilupakan dan bersedia untuk dilupakan. Ini yang hebat. Yang dilupakan dan bersedia untuk dilupakan. Sebenarnya pelopor. Yang maunya selalu diingat. Bahkan jangan pernah ada yang lupa gitu. Bahkan dia juga tidak mau dilupakan apalagi jasa-jasa yang begitu besar yang dia pernah lakukan. Ido sa pangaripunan di mana di Johannes 3:30 ido ibana patut lambelga lamoruma angguaon ne mana. Amang inang satu bentuk kerendahan hati yang memang tetap akan kita pergumulkan sebagai jemaat Tuhan, sebagai pelayan. Di mana kita mau selalu diingat. Di mana kita mau jangan pernah dilupakan. Bahkan Yohanes mau ingatkan kita hari ini, dia tahu sadar betul kapan dia harus memulai dan kapan dia harus mengundurkan diri. Yang pasti dia ingat bahwa duduk tidak boleh lupa untuk berdiri pada saatnya. Nah, ini hebat ya. Itu asa memang ngamanginang ya soal-soal hatoruhon, soal kerendahan hati. Ini menjadi soal yang tidak akan pernah selesai dalam kehidupan kita. Tapi bagi kita orang yang sudah merayakan Natal sebenarnya, kita akan belajar dengan pribadi Yohanes Pembaptis ini. Bahkan idok ibana do oddo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion sian pudiku rodo sadahalak naung jumulo adong asa au ai parjolo hiad do ibana. Asa memang lam tabu parhuriono ni memang ikut di sido teh hatoruhon ni roha.
bahkan untuk hal yang paling rendah amanginang dohotakan aposo Matius 3:11 itu gari mabuan sipatuna hurang tamado piaon. Satu kegiatan yang paling rendah dia juga katakan hurang tamado piao. Buhadu asa marsia hajar hita songon huria songo si Johannes padi diorate. Amanginang adong hujahan abudari ada sekolah kehidupan ya yang mengajarkan apa itu hidup. Jadi sudah doboi roh tu sekolah kehidupan non. Adong ma saya ada persiajar hobar tu tiki sasitonga ngekon selesai mana ngekot tamat. Ya. Alai adong sada hagalon ni bana ima sahala nangungu mana ngungu bisu. Alai dia punya kecerdasan, adong do di bana komitmen, dohot integritas, kejujuran. Nah hobar tu tiki Roma guru ni sekolah kehidupan non madok ngabai boho sahe, ngabai boho tamat jala silakan berbaur maho tu masyarakat inna. Alai do imana masongono tu guru nai dang bodo piau guru nami sotung gabi bahan si pare kele-kele nau ala ngungu duau. Dang mampu do piau, dak tolap pudo pinde mana. Jadi dang apala di bawah mana sa sitonga tukpe sa sitonga gudang na binotona teh. Jadi berbeda dohot parasauran di jol manuai ngate. Molo honda hohob jol mai tahilalaru setebi sioto teh. Habe lupa hita sotong go gumudang na binotoni siya na binotota. Apa ginang di pabor hak may mana tukpe di bagasan hamaulo ni mana di parukilho ni mana do sotong gabi si parekele-kele non de mana omma pendidikan na parpudi to hoy na guru itu mana ibu ti mana ma potongan mangga sia ibana sangiris manggai mana ngahapi di hilalaho surat tomain de mana. Kalau sahat potongan ni manggai itu pamangan nai surat ibana asom. Ibuat guru dom ma potongan ni pepaya isurat to di mana ma tonggi manis. Abui na guri. Yuduk ko di mana. Roma guruon ibu tiba nama potongan ni manggon ileho di mana ma tu burung beo. Roma beon ya lusima asom minna inna beon ilehom ma potongan ni papayon Roma beon asom minna muse naneng dohonok ku tuho inna gurot tu nangungon nasitongi dang niapil ale nasitongi yakini ulahon jala dawo duming ganisian hata sa gudang-gudang na las marohani nangungon borhak may mana siyan sikola kehidupan non. Amang inang ahadon yang dohonok kutuhita di bona taon nate. Mulai ate ma di panitia Natal nate. Jala dingkat duit molo ganup taon iko serong go panitia Natal. Ya macam menarik go anggo ke panitia ta taon non ala iko marhubas na sida di keterbatasan nama cegudang. Alai dang nama nguruyak ka inisiatif ate. Atau hari sada adong ko ina makusipot wau perditanami molo ganggang go tahun 2022 boy lumubak kita baunang sederhana be bona tahun ni hita na julu perdita macai las dorohanami bui songononin na imadah moliate mak husurak mainiku jalami mangido ate ya alai tahamolate ho majo mulubui sono nate situasi tak tonggo nama satu sakit ate mulo di sermo perhaliadu na dia rawi hari selasai na ibadah pagi bui mai buan idahanna ali termula gaina ji ibadah siang buhaniku babui di buat idahanna ali bui do mangan di lokasi na oh ido teniku ba ibe tonggo ko sihamolate honotto ni ate
Jala suri sa sitong nga kasuhi-suhi na banguluon, ikobodo ido ta adong na positif di si. Jala unang tortaida adong na negatif di si. Manahabi. Sesulit apapun kita harus mampu melihat ada nilai di situ. Ada sesuatu yang baik di situ. Oleh karena itu membangun komunikasi ini memang adalah sesuatu yang perlu. Amanginang, ciptaan ni Dewata Dohita. Mulak daking tu barita nagungui. Unik, ajaib. Coba kita lihat ya. Ada sel-sel kehidupan ratusan ribu. Ada urat-urat nadi jutaan dalam tubuh kita ini. Yang sangat teratur. Sian gijang sahak tutoro. Danga dongi nasi ahate. Masih tanggi ngasongoni. Danga dong. Nah kemudian organ-organ tubuh ini diatur sedemikian rupa asa memang begitu indah. Dan evaluasi Allah itu sudah final dalam teologi penciptaan. Nungadinggan. Arong ko piga-piga hali. Nungadinggan. Jira ngadong dalat tamadok na sudinggan. Ay di ba tamadok na dinggan do. Jala nungadinggan. Jala tapak kilalahon doi songos silehon-lehon. Sadar betul do hita songos silehon-lehon ni. Tentu ala sadar betul hita. Saluhut na silehon-lehon doi. Ala ni memang dangadong tiki di hita untuk mencoba mengambil waktu. Seakan-akan kita tidak mampu untuk menjadi pribadi yang rendah hati. Namun dongok Roma dong anak kahurian amar topak-topak madok. Jangan coba-coba mencuri kemuliaan Tuhan di tengah-tengah pelayananmu katanya. Itu betul. Mari kita lihat bahwa soal-soal kehidupan tadi itu bukan soal yang selalu untuk didiskusikan, tapi kita yakini kemudian taulahon dumingkan jala memang daudo umargai dalam hal kualitas apapun. Di kesadaran hidup mabuan si Yohanes tutoru ni rohana. Di Hamed Metoni, tentu seorang maka kebaikan-kebaikan. Di kesadaran ni jolma, di keterbatasan-keterbatasan. Hadu rai jahamu buku teh, naulu halak menebunihon gijangi rohana. Alai saya akan sesongon natoru rohana. Mudah-mudahan ngahai bigi hamu teh. Nomor ali-ali don. Moding ma ali-ali naon. Madok kata ma sian ali-ali nama cai solhot inna. Auto sine mana. Jadi makan torop ali-ali kudo na modingon. Jala mulyate ma moding may mana umur ono pulusia. Mulyate may Tuhanin wayang 70 ada mau ne mana. Jagoro siya kangan yon. Teknik sian usuk. Aliang ko gelek ku sian ITB dun ne mana. Iya. Jadi mana tita te. Ya hari pakai jolma setabi suguni rohana tu huting sa sitonga pabuho nartana di mana. Memang agak tokar roh huting jabunami. Olo ilupat tu mobil nasada. Ilupak musia tu mobil nasada. Sa sitonga pabuho mobil di mana ali pakai mana huting. Mana tita te. Ai tarboto do gijangi roha do manang haserepon. Jala di huria macai singgip do ya teh. Ciunak tabahen. Unang adong mabayan huria gabi odding-odding. Hagaleon na. Jala di huria masa sitong ay kopatarak ka hagaleon. Do ketidakmampuan dan semua kelemahan kita. Karena yang mampu memulihkan itu dang jolma hola debatado. Ini Yohanes sadar betul dengan keadaan itu. Amang inang di beberapa literatur saya lihat sebenarnya ada kesempatan bahkan ayat mendukung kalau dia mau mencuri perhatian akan atoropi. Ale takas. Hape di hitaon babulubui isarbut hudulan nih kan. Asa huduli mana di hudulan nih. Itu enggak bagus ya. Di Hamed Metonido akan kebaikan-kebaikan ini muncul, kebaikan-kebaikan ini. Jala di Hamed Metonido di mana
marsuara taringo tu Kristus. Ibu ni bana do pangatusyon na toropi tu Kristus na balgay. Jala idu na taida di 21-22. Tuhan Yesus naung gabe jolma, sahor tu jolma, atusan na jolmai, jala dihilala ibana ma pakilalaan ni jolmai. Bukan hanya sekedar memastikan anak ni dewata, tapi mengerti dan memahami apa yang dirasakan oleh manusia itu. Nah tentunya ada kerinduan yang begitu menggebu-gebu. Ada kerinduan yang begitu kuat dari Natorop soal-soal kedatangan Mesias. Apapun yang melatar belakangi, apapun sebenarnya yang menjadi pergumulan, tapi ada kerinduan. Nah oleh karena itu memang bentuk kerinduan itu dihadirkan oleh Yesus. Apakah kita mau menghadirkan itu? Marhitin natalowas, asa gumudang tikini barita nauli marsuara, asa gumudang tarbegi barita nauli sian barita ni jolma di tonga-tonga ni huriat tahun. Budu hita mangaleo tiki asa gumudak kita hohom dungi tabegi barita nauli dungi tabegi hatani debata. Nasongon huria hita totu perangkat adong du di patad dahotu hita. Apakah kita mau dengan belajar dengan perangkat-perangkat, dengan argumen-argumen itu, instrumen-instrumen itu. Itu gereja yang bertumbuh. Bahkan gereja yang akan terus mempergumulkan tritugas panggilannya itu. Itu neng dohonok kutuhamu. 12 seksi. AHP program di seksi sebelum kita rapat huria nanti. Unang akka program paso butagas. Jangan. Tapi bagaimana supaya itu memang betul-betul melegakan semua. Jikon ikon marhusor rohita siapa ngatusion sadok buhama asagul seksi nami manang nama huap eksisini halakan tang bui songoni. Ebere kamu diaturan di huria itu. Rabu huria idohoti sudi ruas ini huria. Ale hobar tutikya dalam torop ruas perwakilan ma. Jiunang yo tapi rapat huria teh. Positif doi. Ai molarong ko pe namar suara di huria, pabuah honarong ko pe kepeduliannya di huria. Molongai pahohom toy mak, lomoni peditei mak, lomoni akka situi mak, marang netu dia wono huria. Sudah huria be. Tapi bentuk kepedulian kita harus dijabu, kita membangun demokrasi itu dan siap dengan perbedaan itu. Nah kemudian perbedaan itu kita lihat sebagai kekayaan di langking di perdelan ini. Asa unang marisuang pun tahun-tahun. Dak kalau sekedar masuk dogora, dak sekedar holan mangalang nasi kotak pun tahu nanti. Ada resolusi kita untuk 2022 ini. Apa resolusi itu? Ini yang harus tetap kita pergumulkan. Oleh karena itu kita tidak akan pernah kehilangan semangat kapanpun, bagaimanapun. Bahkan selalu mengambil celah-celah inisiatif yang bagus, kreativitas yang luar biasa di celah-celah pandemi ini. Hati-hati emang dengan era digital ya, hati-hati kita. Hado laurohamuna haduan ala era digital, ruas ne baru. Gabi sedarion, gabi ruas ne baru mak keluarga on. Dia halak nga, ai online do halak ngena. Gabi sian online matina de mana. Ya kita syukuri dengan digital ini, kita syukuri. Tapi kita harus memang siasati. Ibarat kita majuda, dunia publik yang kita hadapi sekarang dengan era digitalisasinya, semua mau mengeksiskan dirinya di dunia maya, di dunia angkasa. Tapi sebenarnya kalau dia jujur, dia sangat kesepian di dunia nyata. Bu ya teh. Dia mau eksis, tidak ada kegiatannya yang tidak diposting. Di dunia angkasa dia sepertinya ribur rate. Ali di dunia nyata Jepang hau majol manion kesepian don. Bahkan dunia digitalisasi membuat kita terkadang kehilangan kesabaran. Bere kau mah postingan kan, holana dong postingan hitungan detik sambar langsung.
Kita mengatakan bahwa kita komit untuk mengendalikan jari-jari ini. Tanpa kita sadari, kita memosting diri kita menjadi ruang publik dungi di Woto Sudema. Hati-hati. Tidak ada dengan masalah dengan eksis ate. Ale mau lupa eksis su gabe narsis do sude. Apa buktinya? Tapi orang mau jote, mau orang postingan, orang mau patala kan? Sian no pasti arok kita. Hola tabuka postingan ini, isema perjului ber kamu. Pasti kamu lekek do kamijaku, bado jongjokku, sumardo. Dia tuh perjului ber kamu buhini hala, pasti do ber kamu buhimuna. Ini juga harus kita cermati. Namar huriope kosa do tusi. Tohodo tabu dunia maya dengan live streaming apa. Tapi saya selalu ingatkan nama Ginang, doh takkan poso, jangan pernah persekutuan kita itu, interaksi kita itu ya. Interaksi kita itu pernah ada dan jangan pernah hilang. Ai boy duno yang lauro hamuna mulopo la opak tau songonon. Ate. Arong ko naking pitu hali huetong korama latihan terus ate. Tung mabaur. Hape ngaide tahun 50 di kan? Ale mabiar amat tagulu. Sotong dagi bota kamatop be majahanot ina kan? Itu bentuk kita harus sadar melihat keadaan itu. Ini digitalisasi luar biasa. Semua ruang publik. Nuaing mula kita tutup pukon. Bohado patad dahun Yesus, patad dahun Evangelium, patad dahun berita nauli di ruang publik nuaing. Dalam implementasi Yesus di Jabitan Balu, hamu do sira do panodang. Ay baru mani raya mang di live streaming. Ang buya teh. Tunggu kontak kita. Jala memang persaurat tayo patuduhon Kristus ido raja. Pakirimot tayo hapor siyot tayo patuduhon Kristus ido raja. Ido anak ayat 21 anak haholongan memang. Di mulu ita do anak haholongan ni totu memang ido mewarnai persaurat teh. Jadi naing madapoton rapok huriok kita tusi mahita teh. Apa yang menjadi kebutuhan kita untuk 2022 ini setelah kita melewati 2 tahun yang sangat sulit dengan semua problemanya. Ya. Bahkan juga harus menggapai hal-hal yang mungkin tertinggal, terlupakan. Yang ketinggalan 2021 apakah itu bisa final 2022 dan tetap ada tekad. Abang Inang, saya penikmat orientasi proses ate. Dan apa lo mau aku di orientasi hasil. Tumagot dogel dab itu proses ate. Daripada berorientasi hasil tapi kecurangan. Jadi jangan mengeluh soal rumitnya hidup ini. Tapi mari kita jalani proses ini sesulit apapun. Maka kita akan mampu menikmati proses itu. Bahkan menghitung hari dengan proses-proses sulit itu. Walaupun memang ada orang penikmat orientasi hasil. Tanpa melihat bagaimana prosesnya itu. Kita yang lebih tahu bagaimana kita menjalani 2020, 2021. Dengan sebuah problemanya. Tapi pasti kita dengan jujur melihat ada cara Tuhan. Sedikit demi sedikit. Yang selalu memberikan jalan keluar dalam kehidupan kita ini. Jadi haturuhon ni rohani si Johannes Perdidion nama ngalehon tempat tiki do inganat tu Yesus ima membangun hita di parsaurata di sudiaka kegiatan tate. Aha penuai tanggung jawab tate. Di balian, di pasar, pensiunan, PNS, dosen dan lain sebagainya. Di situ kita mengabdi. Di situ kita pabuahon memang anak doh buru di Kristus doh kita. Di pasu-pasu Tuhan tamah hita kamang kainang doh takana posu bulung lahu mangguh ya katang jawab ta ya. Maka nguduhon Kristus gabe raja jalasi parmonang di tonga-tonga ni goluta. Amin. Martanya mahita. Mulia tema Tuhan di pasah rohanami di bagasa tikion diasi doh holong ni roham nahu jalo hami. Hupakila lahok kami do Tuhan holong ni rohami nasomar nasuda nasomar nahurang ale sipata lupa kami Tuhan sipata lalap kami Tuhan di palala portibion do sudi ragam haulionna sungguli mahami Tuhan di naung di pataruho kami di minggu epipania so Tuhan hapapatar pabuahon naung rap po Tuhan dohot kami naung saur hodot kami lahu mangurupi kami di sudi gulmit ni ngolu nami. Dungobi songon huria kami Tuhan,
hobasi mahami laho manada ulaon doho tanggung jawab nami. Di bagasan hasadaun ni pikiran, boy Tuhan hupatulus sami akka ulaon naubal gadope na pinangidom siak kami. Idolapatan na jongjong huriami Tuhan di luaton. Jongjong huriami Tuhan totu di pangidohodo mangulahon parsurom di sudiak kaulon nami. Alani loas Tuhan asadus rohanami asa sapana tapak kami di sudiak kauloni. Ruas nanga kaparhaladu kami. Urupi kami Tuhan mangatusi ulauni ganu mersada-sada. Hobar tuak katalenta tanggung jawab nong di pasahato Tuhami. Asih maroham Tuhan. Utangnya kau kami akka ruas ini huriam lungubi akka na tumua na subudo pe Tuhan marsaor dohot kami alani akka hahipasonna kesehatanna. Ali Tuhan. Sotuk moru lasi rohana sida molotuk pe maceliling na sida Tuhan ikon di bagasan perawatan. Peyak di puduman na Tuhan ala kondisi ni pamatangna. Aleleho Tuhan asa toktong tiur-tiur pikiranna. Songoni dos ni roha dia ke keluarga na saya tok-tok pature-turehon kapinopar na Tuhan. Sari honom munari kot di hami ganup Tuhan. Songenang di pardalanan ni huriam di bagasat taonon. Saha di homa ngulu nami. Mga sahon guar ni na Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin.